Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi kali ini saya mau perbaikan trek saya yang selip, guys. Ayo guys, ikuti videonya guys. Selip guys. Maju dah. Untung ada kunci Inggris. Alat seadanya guys. Selip. Selip. Inilah proses pelepasan Maple Lancaster supaya ntar itu bisa diadjust masuk ke dalam. Oke guys, harus dilepas ini. Tinggal proses pemasangan. Oke guys, saksikan guys. Guys,
Tes. Ya, hari ini hujan mulai turun ya. Hujan-hujan. Sama yang selip belakang, guys. Gak susah, guys. Levelnya dimasukkan lagi. Manuknya. Resiko kerja, guys. Inilah proses pemasangan Apple adjuster, guys. Ntar habis itu tinggal dikrisi supaya link itu kencang kembali. Kunci seadanya, guys. Penting jadi, guys. Udah kenceng, guys. Tinggal ngegrisin, guys. Inggris kunci serbaguna, guys. Tinggal ngencengin, guys. Udah kenceng lagi, guys. Kurang standar, guys. Oke, guys, terima kasih telah menonton video dari kami. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.